HPE brings Juniper networking into its AMD Helios rack-scale AI orbit. Published by Serve the Home. Today saw a number of announcements, but one that we wanted to focus on was that HPE is bringing the fruits of its Juniper Networks acquisition to its 2026 AI racks from AMD. Unlike NVIDIA, AMD does not make its switch chips, instead opting for an open ecosystem. That means players like HPE can plug in their own networking solutions. HPE brings Juniper networking into its AMD Helios rack-scale AI orbit. Just as a quick refresher, the AMD Helios AI rack takes 72 of the AMD Instinct MI455X GPUs and puts them into a rack as a scale-up domain. At OCP 2025, we saw a reference AMD Helios rack as well as one from Meta. One of the notable differences was where the power and two levels of networking sit in the racks. In both racks, the set of switches that handle the scale-up domain for inter-GPU traffic within the rack are found in the center trays. Meta has moved power out of its rack, so it puts some of the scale-out networking switches into its flavor of the Helios rack. In either case, the racks use a lot of switch silicon. What used to be enough switch bandwidth for several aisles of compute now is found in a single rack. HPE's announcement said that its Juniper networking side is working with Broadcom to deliver the scale-up Ethernet switch for HPE's Helios offerings. I had no idea that Juniper was making a Tomahawk Ultra switch. I asked Patrick, and he said, I saw a Juniper Broadcom Tomahawk Ultra switch recently, and then he found photos. Here is the Juniper QFX 5340-64OD from SC25. Aside from the 64X OSFP ports, here are the management and timing interfaces to the switch. Broadcom was also showing a Tomahawk Ultra latency demo, where the red line below shows NIC to NIC latency, and the blue line shows NIC to switch to NIC latency. Broadcom was showing that its Tomahawk Ultra adds very little latency while adding the benefits of a switched architecture over a limited, directly connected topology. Final words. This is some big news as HPE is leveraging Juniper post-acquisition for the AI side. We knew Broadcom would be a big player on the switch silicon side, and this gave us a reason to dig out some switch photos. NVIDIA will, of course, say that its NVLink architecture is superior to AMD's open multi-vendor solution. Time will tell when we see those new Vera Rubin and AMD Helios racks come online in 2026. website တွေဥစားကိုကအင်္ဂလိပ်လိုမဖတ်နိုင်တဲ့ခါကျလို့ရှင်အစံပြနာတော့ရတယ်ဒါချမ်းပါလောက်တာနမောကီမှာအဲဒီစက်တရေးစက်ကရိယာကြီးရဲ့ AI skill ပေါ့နော်ဘာတွေ့တယ်ဆိုအဲဒီစက်တရေးစက်တွေမှာအဲဒီအရင်က60ကိုဘာသာတော့ဘာအကြောင်းတင်ရဒါနမောကီနဲ့ဆိုင်နေတာပေါ့ဘာကြောင့်HPE hardware policy engineer HPE ပါနော်အဲဒီကြောင့်ဒီရဒါဂျမ်ပါဆိုတာလက်စစ်ချိန်လုံးညာလို့ဆိုသူက line တွေပြောက်သွားတယ်ဆက်သွယ်မှုဆက်သွယ်ရပြောက်သွားအဲဒီမပြောက်သူကပါွယ်ဘူးဆိုရှီးတွေခံထားတယ်နော်ရှီးဆိုကိုယ်ရတဲ့ cable တွေသုံးတယ်ချူးနေရမှာဆက်သွယ်ရတချို့ကြတော့ဘိုးလေးဆိုတာဂျပန်လိုပါဆို130ဘိုးလေးသုံးတယ်ကွာဥပမာတော့တွဲဖို့မြန်မာနဲ့တည်တာမြန်မာနဲ့ဆက်တယ်တွဲဖို့ပါတော့အဲ့ဒါဆိုရင်ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ line တွေပြုတ်ကျသွားတယ် line တွေပြောက်သွားတယ်ကိုချိတ်ဆက်တဲ့အဲဒီ router တော့ကိုယ်မမှန်မိဘူးဖြစ်နေတယ်သိတာလားအဲ့လိုပြန်ညင်းတာရှိတယ်အဲ့လက်စစ်ချိန်လုံးမညင်တဲ့ခါကျရင် line တွေ internet line တွေပြုတ်သွားတယ်ဂျပန်လိုပါကြ130ဘိုးလေးတုံးတယ်220ရှိတယ်200ရှိတယ်နောက်200နဲ့ဘယ်လောက်ရှိလဲတုံးအဲ့ရေချောင်းတက္ကသိုလ်ကလူတွေပို့တည်တယ်အဲ့ဒီဥစ္စာတစ်တော်ကလူတွေတည်တယ်တော်တစ်တော်ဆိုတော်မန်းနောက်တော့ရေချောင်းဆိုadmin ဆန်လာမသိသူစက်တဲ့ရေအဲ့ဒါဟောင်ကောင်မှာတင်နေဖွင့်လာတစ်တော်ရေဝင်ကြီးခန့်လာတဲ့အတွက်အဲ့ဒီ network လမ်းကြောင်းတွေကျွမ်းတယ်အနေလင်းလို့ပါရတစ်တော်ဝင်ကြီးခန့်လာတော့မိုးကျူးလဲတော့သူသက်ဆင်လာတယ်HE ဆိုတာ HPE ဆိုတာ hardware policy engineer နော်အဲ့ဆက်တဲ့ရေးဆိုတာနောက်ပါ EDG AI ရှိရယ်ဒီရောထုတ်တာဟုတ်လားဟာလေဟောပါဆက်တဲ့ရေးဆက်တွေကအများကြီးပဲဆိုင်းမြော
WhatsApp ကအင်္ဂလိပ်စာဖတ်လာမပြောဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လိုအတန်ကြောတွေနားထောင်နေရတယ်သူကအလိုလျောက်ဖတ်ကြပါပြီ AI ဒီပညာ